mazé añár femili zeilla házar házar añárar Ruáingaré aijja hoçé loizai giyói, Arkan Armi loizai mari félaiye, gaib gorí félaiye. Aijja haré hoddúr ma zulum goijjé báiyain. Hé, hoddúr ma haré añárar ma boináin hoçé loizai, hoçé ki rep gorér. Hé, en en zaga asé, Mondo Busi mazé, hobor sára ekkuare beggún fúrai félaiye asé. Illa Rasidor mazé, illa Akkafor mazé, IDP kempottún nilai nilai loizai loizai mari féler, loizai loizai gunari lof. Illa Cokto, Cokpiu, hé, 2012 mazé hoekkán townore kuwati fúrai félaiye. Hé? Tin hoin taráttu policy asé, taráttu vision and mission asé, taijja añára uggúa Arkanor zobinor majority asílam de uggúa koum. Hé? Aijja zodi añára zodi aibó zindigi nore báfi di zodi añára zodi aijja ham goittám, aijja añára zodi achievement goríbolla kucíc goittám, aijja añárattú dec sára bana no foitto, aijja refugee platform or mazé ana foitto, aijja refugee life or mazé añárattú zindigi gora no foitto. Aijja añárattú nizere basibálla sai, nize fusíle nize zindigi goríbolla sai, nize tuan goríbolla sai, nize sócombotti banaibolla sai. Tuñí sócombotti odin bonibálla kucíc goijjó, zedin tuáñr tengor tole, zobinor tole meçir malik boni faribá, zedin tuñí ekkán decor, ekkán zobinor malik boni faribá, edin tuáñr sócombotti inor tuáñr malik hoi tuáñre abas tulibo de, sócombotti ine tuáñre dam dibo de. Example, añárar bái enne bidecot aiyére ze zinti faro inti kucíc gorí nize hái faijjó, no hái faro, building ottu fori boni zor goi, contract ham ottu fori boni zor goi, nizor ma boinore fosor tiya, nizor ma boinore kissú zaga kinor, kissú business gorabor. Aijja in hoçé, kiyólla asólla añára toiyar no gorí. Ziyán gora foittó yían no goron sóriya, añára eto bosór zindigi goijjí de, dú manúicor life, dead life ói giyé de, kiyólla añára asóllan toiyar no goron sóriya, asóllanor foila sátor mazé añára kamiyabi no goron sóriya, aijja añárattú ei life or mazé zin 210 bosór zuraiyum, abar operation uggúa gorí, inore abar dóngco gorí dibo. Toi age, thank you for Shah. Toi age añárattú ki gora foribó de? Zinor zoriya añárar fucá óiye, añár malik, añáre zomidar hoibo, fucá óiye añár kuwa laibo, mal don sompotti añár mal kuwa laibo hondin? Zedin añí tengor tole meçir malik boni fari, zedin añár tengor tole meçi bonibo, zedin añí zobin iyanor malik bonnum, edin ettí abar fucá ekkán zobinor malik, ekkán duanor malik, duan yíane tuñí dabi gorí fariba, yían añár duan. Yían dabi gorí farir né? Dukko sukko hái faro, no hái faro, decor mazé ze zettór fai ettór zuraiyó, nizor cántilla, nizor fusdinno, nizor ma babar cántilla, nizor future bóle decót zaiyóre honó ekkán bála gorí zindigi goijjum. Failla né? No fari kiyólla? Añára osóllan uore focus no gorí dilla. Osóllan age añárattú ziyán gora no gorí. Ziyán zuraibo yían no zurair. Ek lombor añárattú zobinor malik. Ze zobinor mazé añáráre Allaye foida goijjé, ze zobinor mazé Allaye Arkanor zobinor mazé añáráre Arkanor zobindar banaiyé, e zobinore añára tiki rakíbolla, e zobinore añárar tengor tole rakíbolla añára kucíc no gorí. Tui kiyólla hoitó bái, yían meherbani gorí. Hotá hoilé, raitbór hoilé, hobár táibe jumma bor. Sóiyi gán uore añára aibólla kucíc no gorí. Sóiyi gán uore focus goríbolla kucíc no gorí. 24 gónta añára gulamir uore táibolla, gulami zindigi goríbolla báfir. Giris ói baade añára girisor zindigi goríbolla no báfir. Gulami zindigi goríbolla báfir de. Ítalla Allaye añáráre gulami laker de. Ítalla añára e decór bol, e decór háttol, e decór lati bonir, e decór bol, o decór tengor bol bonir. Kiyólla añárar hásulor zone, añárar fikiror zone, añárar báfani golti zoriya. Añára bála golti rastat tákon zoriya. Aijja oinno oinno koume zeilla achievement gorí duniyar sámne dahár, añára kiyólla dahái no farir? Oinno oinno koume aijja najis háiye de, tara insán hísabe duniyar mazé aijja achievement, añára uggúa uggúa aijja sóiyi musolman ói baade, Kuran hádisor bútore, mani der bútore, Allar hókum nobir torikar bútore asé, aijja añára kiyólla kamiyab ói no farir? Zobin iyan to Allaye to hár uggúa koumore zobin diye, añáráre to zobin diye, zobin iyanor malik kiyólla aijja añára boi no farir? Hé? Añárattú kiyólla inla óiye? Añárar hálot kiyólla inla? Ítalla hoitó báiyain, añára onora ze zinti fari inti, sóiyi age zobinor malik bonibálla kucíc goró, tarfore onora sócompotti zuraibálla báifo. Zodi zobinor malik boni no faro óile sócompotti zuraile sócompotti ine tuáñra hondin baf no dakibo, sócompotti ine tuáñra hondin boni no faribo. Zeilla giyé de zobanor mazé giyé goi. Hodún maincóttu boro boro isa masor guda accíl. Bangladecor de Mondur mazé, bordaror mazé hotó guda, nunor math ókkol, hotó bijini duan ókkol, cúnar duan, hotó dilla. In beggín añárar koume kundi giri zuraiyé de, kundi giri hóssa goijjé de, aijja banaiyé de na zinín no ne. Kiyólla? Añára teng, zehón añára sóiyi meçir malik dá boi no fari, añárar átottú bidin giyé goi. Kiyólla báiyain? Allar hókum nobir torikar bútore aiyóre solibálla kucíc goró. Allaye ki hoiyé, Allar nobiye ki hoiyé, Allar nobi añáráre ki mesej di giyé duniyar mazé, akéri nobi, céc nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame ki hádisor mazé ki hoiyé, Allar Kuran mazé ki mesej di, Allaye ki wohi ayat ókkol nazil goijjé añárar nobir átor mazé, Allaye, Allar nobiye ínoré kombain gorí Kuran banaiyé di añára fúnto foóñsaiye. Ére bigin asé achievement. Ére ki gán, ére siyasiti óite, teknoloji óite, Kuran óite, hádisor mazé bigin asé. Ínoré leila goró, ínoré research goró, ínottú kissú loiyóre añáráre añára achievement banaibálla ibret hásil goró. Te yíanolla bóli añára acá goijjum añár koumor ekkán burai hotá areggúa koumoré no zanaiyum. Areggúa koumor cámne ódde añár koumor ekkán bála gán yíanor fúta goijjum, bála gán uriyabálla kucíc goijjum, bála gán zanibálla kucíc goijjum. Hé, burai gorór añárar koume, añárar bútore añára keéngorí burai yíanottú báibaré bála rastat aníballa, bála hamot, hála ham goríballa keéngorí añára báibaré attention di faijjum, báibaré keéngorí añára focus gorí di, báibaré nosíyot gorí faijjum, báibar dilor mazé, demakor mazé sóiyi gán aiyé de éilla keéngorí buzá faijjum, kucíc yián gorá foribó. Te yáto añárar bái enne laifot aiyóre oinno oinno koumor bútore añárar koume ki gorédde, añárar koume hontú ki goijjé de, hoçé keéngorí aiccé de, iín beggín tuáñra ítararé sharing gorór, ítara ínoré video banai baade tará public ore tará sharing gorér, baade tará public ore fúnar, public ókkolore tará laifot golai di, tará public ore tará fúnar. Te yián asóle ki añárar faida ódde náki añárar luksan ódde? Te ítalla hoóidde meherbani gorí aññí azzur gorí maf sai, tuáñra oinno koumoré, añárar koumor hórafi, añárar koumor honókkan burai no buzáiba. Nizor koume zodi burai gorédde yían ói tákile nizor koumoré zeddúr tuáñr capacity asé eddúr buzáibálla, nosíyot goríbálla kucíc goríba. Yar baki incállah ói tuáñra bái bái dine din buzá táibo. Toi baki óile añára ze zobinot así, e zobinor kanunoré mana foribó, e zobinor kanunor bútore sola foribó, e zobinor kanun, e zobinor mazé ze manúic ókkol táke, e zobinor ze manúic ókkol dec ínor mirasdar, dec ínor citizen, tarár loi keéngorí añára mili táki faijjum, tarár loi keéngorí añára sympathy banai zurai faijjum, yiánor kucíc gorá foribó. Tuáñr uggúa maiyafua zodi ar uggúa family ói, ei de ítara maincór bútore tákor óile, tuáñr ahlak zodi bála óile, ar uggúa ítara koumor zodi arekkán zagar mazé añárálla zodi burar hotá hoile, bái báiye defend gorí añárálla hotá hoibo. Kiyólla añár dháke to uggúa asé, tarár koum, ítara hoilla cúndor dahá za, hoilla cúndor gorí sole. Honódin te éilla ekkán añárálla defend gorí, tarár ei decór koumor bútore añárálla defend goré de, éilla maincóre añáráttu añárar mamala gorí, critic gorí aiyéri hotá hoibálla, éilla manúic ókkol boni aibán, añáráttu éilla ahlak banai dahá foribó, boni dahá foribó. Te walaikum salam, beggúne zedún báinne salam der, beggúne walaikum salam. Ar zedún báinne añár live or mazé aiyéri añár hotá fúnor, añár abas fúnor, ar añár ze hodin nosiyot gorí dinore onora fúnor de báin asé, beggúnore añár torfóttun beci cúkuriya, añár dilor bútottun beci cúkuriya. Añí ehón aijja zanoinna no, añí buzoinna no, ez uggúa meherumor zimmadar hísabe, uggúa insanor hókor ham gorí de zimmadar hísabe, añáttu zeddúr añáttu capacity asé, añár koumoré hoibálla, zeddúr añár capability, añár zeddúr vision and mission asé, ín uore zeddúr, yes, thank you so much. Toi zeddúr añáttu hoibar asé, eddúr hoir, baki gín Allahu alam tuáñrar uore. Toi tuáñra manonto no manonto tuáñra, añáráttu hoibar zimma asé, añára ze adai gorir, añára Allar intu basi faijjum, duniyar intu basi faijjum. Toi añár live or mazé e decór manúic ókkol goillé de dahá zar, e decór boro boro manúic ókkol goillé de dahá zar, añí dekíra. Toi tará hoibar bóle, ite toi tará koumoré ar thaim nasib goré. Te ziyán gorá foré yían uore hotá hoór, toi ziyán ítarattú lagibó yían uore hotá hoór. Toi añí hoiddé honókkan bura hotá no, honókkan hár ekkán añár zubanttú neildé ín koumor faidar ham hotá, koumolla bála ekkán boni aibálla, bála uggúa insán boni aibálla, yíanor uore hotá hoiddé añí. Añí aijja honókiyaré engage gorí, honókiyaré against or uore hotá hoiddé no, honókiyaré burai hoiyóre hotá hoiddé no, honókiyaré uore elzam di hotá hoiddé no. Añí manúic íba no, añár kiyamot foijjonto Allaye añáre zodi zettó foijjonto añáre hoiyé laikké, honódin añár torfóttu wán no faiba, ar báire burai hoibálla, ar báire burai nozor di saibálla yían añár bútore nái. Añí zeilla Ruáingga, añár bái ar gún añár Ruáingga bái ain. Toi ítalla añálla, ói, bout dilla Ruáingga bútore guruf asé, afuisi asé, zar zar platform e ze ham goríbo, zar zar ze zeddúr burai, eddúr burai faibo, bálai goille bálai faibo de. Añí íbare burai hoór nan, yían añálla right no bone. Kiyólla íbar platform íbar ze zeddúr gorí fare yián goríbo, gorí no faille íbar yián, íbar responsibility, íbar uore accountability bonibo. Ar zodi bála goitté óile bálagan public e bála hoibo, burai goille public e dine burai gan tuli aní dibo. Te yíanolla bóli añárattú zará zedún Rohingya refugee ókkol worldwide or mazé asé, beggúnottú koumor public e bála hoó de, koumor public e support goré de ham ín ókkol gorá foribó, ham ín gorá foribó. Thank you, Ayas. Toi beggúnottú public e ki saádde? Rohingya public e ki, thank you for your again to again. Toi añárar public e ki saádde? Añárar public e ki goittó hoódde? Kiyólla public e support goille te leader boni fare de. Public e support goille, public e majority e zare support goribo, duniyai tare support goribo, duniyai tare recognize goribo. Toi ítalla añárar koum zodi obuzonor óileyo, añárar koumottú zodi elóm hom tákileyo, mogor añárar koume bála ekkán future bafedde, ér bútore bála ganore support goredde, bála hamore support goredde, ér bútore beci majority ade edde. Toi ziyánor zoriya añárar future bodolibo, ziyánor zoriya añárar right faiyum, ziyánor zoriya añárar hók wafes añára loi faijjum, yíanore support goredde majority dahá zar. Toi yá zodi public e saát diyan, zodi añárar leadership dedde tará, añárar activist dedde tará, zará politician asé, zará siyasotdar Rohingyar bútore asé, tará zodi public e saát diyan no gorer óile, tará yó goltit tákibo, taráre public e lenda gorí sári dibo. E time duniyai yó tarár loi honó communication no goribo, duniyai yó taráre deny goribo, tarár abas ar no loibo. Toi ítalla public ottu power asé, public e zare support goribo, ítare Allah ye support goribo, duniyai ye support goribo. Thank you, Hashim. Toi ítalla hoódde public e saát diyan añárattú goráibolla kucíc gorá foribó. Public or cánti, añárar cánti. Public or muadar uore aiyon, añárar achievement bonon, koumor achievement ot anon. Toi zodi public e saát diyan zodi añára no gorí de tákile, añára yó achievement no foóñsiyum, public or support añára no faiyum. Toi public or support faibolla, public e support goríbolla, public e modot goríbolla, public e añárare duniyar sámne aní di achievement or mazé daháibolla, yían public or átor mazé. Zeilla public e saile ze honó time mazé insán uggwáre bodoli fare de, noóile bálat foóñsai fare, noóile hórafot foóñsai fare. Te ítalla public e ziyán sar, yíanor uore hár uggwá Rohingyar zimmadar, hár uggwá Rohingyar activist, politician, youth, zedún añára koumolla lekaleki gorír, koumolla conference e zai hotá hoir, forum gorí hotá hoir, live or mazé hotá hoir, zedún media re hoir, zedún oinno diplomatic loi zolor, thank you, Hashim. Toi zedún añára así ham gorí de, beggúnottú bába foribó de age public majority ki hoódde, public majority ki saádde, public majority hoñtté zaito hoódde, hoçé ki goittó hoódde, yían saá foribó. Te ítalla public or acknowledgement, hámaha public or understanding añárar bútore ana foribó. Public e hoódde yían uore añárattú lakin gorá foribó. Public e hoódde ham yían uore añárattú aá foribó. Toi ena public zodi uggwá ói gilói, añára incállah kamiyabi, añárare honókiye nakamiyabi homa rakí no faribó. Toi kamiyabi rastar mazé aite ek lombor public cánti, Allah cánti. Allah cánti, duniyar leader ókkol cánti. Duniyaiye tuáñre recognize goribo, tuáñr public e tuáñre recognize goródde ói tákile, tuáñr public e tuáñre loi proud goródde ói tákile, proud goródde ói tákile, duniyaiye tuáñre loi proud goribo, Allaye tuáñre loi proud goribo. Toi public cánti, duniyai cánti. Public cánti, tuñí cánti. Public cánti, duniyar government cánti. Public cánti, hár state cánti. Te ítalla yá beggúne cánti goródde no né? Hár ekkán dece cánti saádde. Zeilla añára Malaysiat así, Malaysiar public e cánti saár. Malaysiar public e ziyán yían government ikká focus gorér. Eilla yá yó añára Rohingya zodi public e hoódde yían zodi añára focus goródde tákile, háilla bine zedún duniyar mazé kuna kuna mazé Rohingya asé, beggúne añárare support goribo, añárare lagedde yían ítara añárare dibo, añárattú za foredde kera zai faijjum, añárattú gorá foredde yían añára gorí faijjum. Ek lombor óilde public or support óilde beci important. Public kissú cánti gorí faron, yían óilde Allaré cánti goron. Ze ekkán añára ham goijjum, Allar namor uore, Allaré cánti gorí de, Allaré cánti goríbolla niyot gorí de tákile, yíanor mazé public o cánti óibo, tuñío cánti óibo, tuáñr family cánti óibo, tuáñr iñá zará asé tará cánti óibo, duniyai cánti óibo. Te eilla duniyar mazé aijja nizor hók olla fight gorí de tarare, nizor right olla fight gorí tarare terrorist no hoó. Zedún duniyar mazé córo córo minority ókkole fight gorí de, tarár right olla tarare terrorist no hoó duniyai. Kiyólla nizor hók olla nize fight goron íba terrorist no. Aijja añárattú oinno oinno koumottú are añárattú zorurot faik goron nan. Mogor añára aziya rasta yíanor mazé nuaiyír. Añára har ekkán buzí de añára peacefully duniyar doroza baijjaile añárar nosib bodolibo, añára yían kel honódin añárar doroza, añárar duniyar doroza añárar honódin zodi bodoli faribó de yían bodoli re nái, honikare bodoli di faribó de nái. Nizor doroza nizottú kúla foribó, nizor dorozare nizottú bodola foribó, nizor fuar nam nizottú laga foribó, nizor koumor nam nizottú laga foribó, nizor wotonor meri zomindar nizottú bana foribó. Toi yíanolla bóli meherbani gorí, aññí hoóidde hotár mazé zodi onora búl buzíle búl buzíle, mogor aññí bicí duróttu gorí hotá hoóir. Toi onorare Allaye buzí faribólla, Allaye onorare hedayot ede rahmot dan gorouk. Kiyólla bái, yían hodin hotá direct hoi de asé, hodin hotá directly hoi no fare de asé. Toi yíanolla bóli aññí tuáñrare bout duróttu hotá hoóir, yían onora buzí faribó bóli acá gorír, har uggúa añárar bái ainnoré. Toi añár mosús ki de, añár policy ki de, yían onora buzí fare de yían buzí dahá zar. Toi añára social media mazé Rohingyar appósire zodi beizzoti goittó saile, añárar hotá loi beizzoti óibo de de, mogor íba Rohingya appósi óile, íba Rohingyar namor uore appósi. Óde Rohingya uore beizzoti óibo. Tuáñrattú zodi appósi íbare gom no lage, íbare tuñí follow no goró, íbare tuñí íbar uore, íbar nam dóri hotá no hoiyó, ar uggúa appósi bano, zibáye tuáñrar hajotore, tuáñrar acáre, tuáñrar zobinor malik banai di faribó, éilla uggúa appósire tuáñrattú tong goró, ar añára zodi appósi already tákile íbare tuáñra support goró. Zibáye tuáñrare, añára tuáñrar zobinore wafes aní di faribó, zibár zoriya añárar wotonor malik boniyum, zibár zoriya añára right wafes aní faijjum, wafes right añárar átot aibó, añárar théngor tole meri zobin abar wafes faiyum. Íbare tuáñra modot goró, íba zibá óibo. Toi añár hotá óilde bái, honnúa ki goré tuáñra hoi faro, hon appósi ki gorér, hon appósi ki no gorér, tuáñra beggúne Allaye tuáñrare demak diyé, tuáñra basí loi faribá, tuáñra buzí faribá. Añár torfóttu aññí no hoiyúm de tuáñra íbare support goró, íbare support goró, íbare aññí no hoiyúm. Kiyólla aññí uggúa appósi hísabe, appósi hísabe mazé tawen tain sogóidde ere bútore. Añáre aññí bála hoibálla añáttu durait nái. Kiyólla 10 báiye zare bála hoó, íte bála. 10 báiye, thank you, Soiyod. 10 báiye zare bála hoibó, íte bála, 10 báiye zare boro hoibó, íte boro ói fare de. Buzó né? Toi aññí nizere nize bála hoile, aññí nize boro hoile, aññí honó boro boi no faijjum. Zeto public e zodi, majority e zodi añáre zodi bála no hoile, añáre recognize no goille, aññí honó recognize or bútore aññí no faijjum. Ítalla public e, thank you, Hashim. Ítalla public e, thank you, SK Anwar. Toi public e sáth diyan añáráttu gorá foribó, public e hot diyan añáráttu fúna foribó, time or public or hotá fúna foribó, zeilla time or nizor beçir hotá beçáttu fúna foribó. Eilla no zodi koumor ham goró tóile, duniyabi ham goró tóile, duniyar mazé public e zai public or represent loi tui ham goró. E public or ze koumor namor uore ham goró, e koume tuáñre ki hoito sadde, e koume tuáñre ki message dedde, e koume tuáñre ki rasta dahádde, yíanore tuáñttu time or follow gorá foribó, time or tuáñttu listening gorá foribó. Tuáñttu fúna foribó time or mazé. Toi ítalla bái, acá gorí añár hotá onora buzí faror fán lager. Toi onora ze zare support goríba, yían onorar genda, yían bec public e kiyóre sadde yían onora hoi faro. Toi Rohingyar bútore toi cót cót party ókkol asé worldwide. Toi hon party ki goríbo de, ki gorér de, tarar policy ki de, tarar constitution ma tarar hoilla policy añára hoi no fari. Zar policy gán te hoi fare, zar opposition policy tara hoi fare, mogor public e hoi fare de, eilla policy banaiyóre public or samne tuli diya foribó, public ore hoó foribó, ói añárar opposition policy óilde yían, eilla vision and mission, añárar target eilla, añára eilla rastar mazé zaibálla sar, eilla policy uore añára ham gorir, eilla policy mazé añára zaiyum, eilla policy mazé añára aiccúm, eilla policy uore añárattu tuáñrar support lager, tuáñrattu añárar mazé diya forer. Yíanore zodi hoi fare de óile, sói Rohingyar uggúa achievement uggúa party boni aibó, eilla uggúa boni faribó, eilla uggúa boni táki faribó. Zodi añárar achievement óile, example, añára human right or ham gorir, human right or uore abas tulir, to human right hoó de ere bútore beggín asé. Human right or bútore de hár ekkán insanottú zedin lage, zedin gorá zedin right, beggín human right, human right for all óile hár ekkán insan uggúattu lage de right inor bútore, beggínor bútore añára así de ere bútore, añárar opposition, to añárar opposition hono aziya, añár hamor zoriya aziya, añár koume duk cánti faiye, aññí yían hoi no farir. Tóile aññí no dir, example, añára ere bout achievement, bout dilla ham ókkol gorir, bout dilla collaborate gorí, bout dilla koumor cántilla buli ham gorir. Ere ki faida far no fare, añára hoi no fari. Toi óito fare hodin koumor nozoror mazé aiyér de asé, koume dekér de asé hodin. Hodin ore añára zaba di rakí no faijjum de ere asé, Zinor zoriya koumor nozoror mazé, duniyar ehón social mediar time, ehón technologyr time, dehér de asé, honnúa ki gorér de no gorér, honnúa hoçé zar, honnúa ki hoór, beggún fúnor de. Etolla meherbani gorí añárar publicor hotáre, eilla leadership de ítara, eilla activist ókkol, eilla siyasotdar ókkol, politician ókkol, eilla activist ókkol óite beggúne lesson en fúnibo buli, eilla inor uore focus goríbo buli añí acá gorír. Kiyólla añí eggúa ze Rohingya hísabe, añí eggúa leader hísabe no hoóir, añí eggúa ze eggúa Rohingya hísabe, añí eggúa Rohingyar feçe, maar feçottú óiye de, añí eggúa Arkanor zobinor mazé dóñr óiyi, Arkanor zobinor mazé elóm óiyi, Arkanor zobinor mazé Allaye bát hábaiye, Arkanor zobinottú zulum háiye de decóttu nili, ei hísabe Arkanor zobinor mazé zulum háiye de, zulumor bodola loibálla buli abas ín hoóir, ham ín gorír, inor uore así. Eilla onora yó zara Arkanor zobinot foida óiye de báiyain ókkol, azi oinno decór mazé zaiyóre, onora netenguen loiyó, tákor, zindigi gorór, ham gorór koumolla, tará yó sóiyi gán uore aiyóre, onora focus goríba buli añí acá gorír, koumor hotáre fúnibálla, koumor hoódde yían uore aiyóre onora, kiyólla public majority hoódde yían uore añárattú focus gora foribó, minorityr hotá no. Minorityr hotá loiyóre tuñí honó kamiyab no óiba. Majority ki hoódde? Majority ki saádde? Majority añárar hoñkká zaite hoódde, honnán dóitto hoódde, honnán goitto hoódde? Yían uore añárattú focus gora foribó. Majorityr acáre fura gorón, Allar acáre fura gorón, duniyar acáre fura gorón. Duniyai yó saádde, añárar right ore añára wafes loibálla, añárare añára defend gorí loibálla duniyai yían saádde. Duniyai añárare tará, duniyai yíanor mazé añár politicianor, geopoliticor mazé zehón duniyai zehón soler, zar benefit loi te decóre zola, zar benefit loi te hotá hoór, zar benefitor mazé zattú zeddúr lage eddúr uore ham gorér de, yáttu beci no gorér. Añárálla insán hísabe eggúa, insaniyot hísabe hodún dec asé ine, insaniyotor uore abas didde, condemn gorér de eddúr asé de, ar yáttu baki kissú añáráre gorí no dibo. Yáttu baki kissú gorér de ówa forile añáráre añáráttu nizottú gora foribó, nizottú boniya foribó, nizottú tiya foribó, nizottú munke za foribó. Yíanor mazé añáráre honikiyé crime gorí de yían hoi no faribó, añára terrorist hoi no faribó. Kiyólla añára óilam de eggúa duniyar cécco zulum, zulumor bútore así de, zulumor mazé suffering gorí de, survive gorí de bútore. Rohingya, añára Rohingya óilde eggúa genocide survive gorí de eggúa koum aijja forzonto. To añára zodi añárar right olla añára defend gorí óile añára hono crime no, criminal no, añára hono terrorist no. Rohingya óde ba terrorist no. Rohingya ye terrorist óde inottú beci dure. Rohingya zodi aijja terrorist óito, Rohingya bout age aijja Arkanor zobinore, mani Rohingyar átot cécce Rohingya táki faitto de, ar oinno koum táki no faitto. Oinno koumore táki to no óito, aijja Rohingya óile sóiyi eggúa Arkanor zobinor malik. Aijja e zobinor malik, zeilla Filistinore duñraiyóre Israile dabi gorér, zobin ókkol lofélar. Azi añára zobindar yíanor malik óiye de, azi añárare, azi añára duniyabi, añárattú yían homor zoriya, añárattú bol no tákor ze, azi añárare tappa asé, Bormar zalom ókkol loi, gormol ókkol loi miliyé de, zará añárare zulum goré, tará loi miliyé de, azi añárare zalami rasta tulí de, azi añárare zulum goré de yían, azi añárar bútore eilla weak, añára durbol, durbol dahánor zoriya, durbol tákanor zoriya. Tui kiyólla añárare añára durbol no daháire, añárare añára, ki hoó de, divide no goríri. Keéngorí añára koumore añára ettefakot aníri, zomoriri, zeilla duniyai dekíle, ó, tará to ettefak, tará to zomori, tará to ehón achievement mazé aiyér. Incállah, tará yó añárar loi focus goríbo, zeilla eggúa duniyar mazé insánor zotó eggúa, honó eggúa insán Allah bóle, Allah ibáre ekkán biyaram diyé, entekal gorí de. Lak lak duniyar mazé kurur kurur manúic asé. Ze ére bútore saitó Allah beggúnore biyaram diyé no faitto né. Allah zar uore focus goré, Allah zar uore nozor de, Allah zare loi iri bafer, tare Allah mone goré manúic ibáre Allah kobul goijjé, manúic ibáre Allaye gonar mazé golaiyé dé, manúic bonda ibár uore Allaye, mani focus gorédde Allah bóle ba Allaye ibáre entehal gorédde. Yá yó añárar bútore añárare bout dilla loi entehal gorér Allaye. Mogor añárare añára boni no faridde, añárare añára, ki hoódde, boniyai no faridde, añárare añárare supporter banai no faridde, añárare añára achievement banai no faridde, yíanor uore añára kamiyab no óidde. Te añárare añára kamiyab bonibálla ki gorá foribó? Añárare añárattún achievement óibolla, añárare añárattún, koum ókkolore, añárar koum ókkolore añárattún bábi fare de, bafi fare de, eilla gora foribo. Tui tolla hoite bái ain, tuáñra eçé óiye no, message zara diba, zara añí buzí de language tara lekó, tara añí block gorí dim, tuáñra sámne honokkán fisar gorí ar, ki hoó de, line ot ma tuáñra aái no fariba, tuáñrattú fúinto mone hoile fúno, no fúinto mone hoile scroll gorí zogói. Buijjó né? Eçé óiye no, tuáñra meherbani gorí comment no goijjó. Kiyólla social media hoó de inor mazé har uggwá koum follow gorer, har uggwá koum asé. Tuáñr koumore tuñí zodi eçé hodún fake ID banai di, bozone bodile comment gorí de dehíra. Tai hán uggwáre block maijjé. Toi íba zodi ki íba ki añáre hoó de naki ar zone hoó de, añí Mogor illa word eçé no lekón sa. Comment or mazé. Toi añí honikare bola zodi tagid de no, añí eggúa as a Rohingya hísabe, añár furanilla, añár koumor furani añáttu dilot asé de, yián uore añí live ot aiyí di, añár koumore añí zeddúr buzái fari, zeddúr añár ocántire añí zahir gorí fari, zeddúr añár koumor ocántire añí tulí dóri hotá hoi fari añár koumor sámne, zeddúr añí kucíc gorí fari, zeddúr añár koumore mindset change goríballa, policy re change goríballa, zeddúr añáre Allaye capacity diye, zeddúr Allaye añáre rehám goijjé, eddúr mazé añí hotá hoi di. Añí ehón eçé honikare target gorí no aiyír, honikare uitar uitar support gorí, tuáñra ze zare support goró goró goi, yián tuáñrar genda, tuáñra public e zodi majority zare support goró, íte be kamiyabi, ítare be Allaye kobul goríbo, íte be koumolla kissú sámne gorí faribo. Toi yián lla buli, bout zone bout group ore mani, duniyar sámne hóraf banai sar de asé, duniyai íbare to hóraf no hoór. Añára hóraf hoile ki óibo? Duniyai añára hóraf banaito saidde, ítare duniyai hóraf hoór ne no hoór. Yián lla buli tuáñra, tuñí re tuñí, uggwá appoisi hísabe tuñí develop óibolla, tuñí famous óibolla, ar uggwá appoisire tuñí attack goríba, ar uggwá appoisire bodnam goríba, ar uggwá appoisire tuñí naforot goríba, tuñí kamiyab no óiba. Allaye tuáñre kamiyabir rasta no dibo. Sóiyi gane tuáñttu sóiyi hoó foribo, hóraf fán hóraf, hóraf hoó foribo. As a Rohingyare hoiba de, oinno koumore no. Tuñí dabile support no gorí fariba de. Tuñí bura goró de, ítare tuñí support no goijjó. Mogor ar 10 bái to support goríbo. Tuñí ekzonore support no goijjó, example, eçé bútore tuñí maincé live ot ma saá de, honó uggwá báiye eçé bura comment lagé de nai. Beggúne ze zare support gorér, yián lekér, buijjó né, ze appoisire te support gorér, ítare lekér, ar uggwá appoisire te support no gorér, haça der, ar hodún bái enne cúkuriya zanar, yián be dehí de. Ba tuáñra dui tin zon aiyóre eçé, oinno oinno guru leader, oinno leader, guru Masuda leader, ín kiyólla lekór? Í haré hoó de tuñí? Ze koumottú leader no táke, koumore kiyóre no sunibo? Ze koumottú leader no táke, ítalla mati nai no tákibo. Zattú baf no táke, ítalla te azile toinna nai, maille hoinna nai. Buijjó né báiyain? Koumor leader goró de ítarare beizzoti goríbolla no báifo. Sóiyi leader asé, leader nai de no. Allaye raikké duniyar zobinor mazé sóiyi leader. Ek din tuáñrare Allaye daháibo, muúntu aní dibo, zeénlla ehón dehór, leader hon no diyan. Dukkór thaimot leader íba táke, cúkkor thaimot táke. Toi éilla leader tuáñra beizzoti goríbolla sailé, tuáñre tuñí promote óibolla, tuáñre tuñí famous óibolla sailé, hondilla famous ói no faribá. Allaye zodi tuáñr loi razi no óile, Allaye zar loi razi óibo, zar loi public razi óibo, ítar loi beggún razi. Te duniyait razi, duniyait cánti, akératot cánti, zeikka zaite izzot faibo. Tuñí ekzon añáre example, tuñí añáre beizzoti goittó só de duniyar eçé, duniyar platform mazé. Tuáñre Allaye ar zon mikká tuáñre beizzoti goráibo, dehór de no sógor uore. De, éilla uçé ekzon one haré hono beizzoti gorá no dehór ne. Te éilla no goijjó óile báiyain, ín bála no, tuáñttú zodi life íba fúnco mone no óile, tuñí zodi añárattú aré bála elómdar ói tákile bála, tuáñttú, tuáñr ga tuñí ar zonoré life mazé aiyóre bála, tuáñr achievement, tuñí goródde ham, tuáñttú gorá foribo, tuñí sharing goró, yián óile ekkán faida. Yá tuáñttú añáre gom no lar buli, tuñí añáre back comment ekkán lekó de yián, tuñí Allah, tuñí Allah, tuáñlla uttor zon leká nilai dibo. Añí tuáñre burai goijjí de asé né, añí tuáñttú hók háiyi de asé né, tuñí añáre ducti mot goijjí de asé né, tuñí añáre burai hoibolla tuáñlla rai naile. Zeddúr fari eddúr koumoré ocántittú cántit aníbolla kucíc gorír, zeddúr fari eddúr koumor acáre fura goríbolla kucíc gorír, ze zeddúrot así eddúror mazé añárar moksodsore hásil goríbolla kucíc gorír de ér bútore. Éilla oinno báiyain zará ze platform gorér, zará ze policyr uore asé, beggúne kucíc gorér, kiyór kucíc mumkin zadde asé, kiyór kucíc mumkin no zar, kiyóre duniyai recognize gorédde asé, kiyóre duniyai recognize no, kiyóre duniyai siné de asé, ar kiyóre no siné de asé. Toi sinibar ham goille sinibo, no sinibar ham goille no sinibo. Ar hodún underground gorér hoóde añára Allar waste, Allar uikká saiyóre añárattú zeddúr gorór Allattú magiyum. Te Allaye hoóde tuáñre duniyaittú añáreyo razi goró, duniyar insanoré razi goró, duniyar bondaré tuñí razi goró. Tóile tuñí zodi tuáñre tuñí razi goríbolla, tuáñre tuñí tuáñlla Allah razi goríbolla sailé tuáñttu age tuáñr den bái asé, ítara hon halotot asé, ítara razi goríbolla kucíc gorá foribó. Añáre añí achievement goríbolla hoilé boi no faijjum. Añí ekzonoré achievement olla no báfile, ekzonoré achievement aníbolla kucíc no goríle, nizor achievement hondilla nize no foóñsiyum. Ítalla hoódde bái ain. Onora añára beggúne kucíc goró, zehetu añáráre duniyai óite añára Ruáinggare Ruáinggaye support goré fán, public-e fully support goré fán, public-e recognize goré fán, public-e modot goré fán, ílla ham ókkol goró na, ílla leader boni aiyó na. Íba zibá, zibáye top leader kuwa, zibáye top leader bointo sór, zibáye duniyar lói combination gorí ham goitté sór, íbaye tuñí public-or hotá fúno, public-e ki hoódde yián fúno, public-e ki hoóite sádde, public-e ki goitté hoótte sádde, majority public-e ki hoódde yián fúno na, yián mozin goilé na, na tuñí kamiyab óiba. Iya tuñí añáre party support goillé no, añí activist añáttu mone hoódde yián gorí zaiyum boi. Toi tuñí goródde yián mazé tuáñr laf tuñí no failé, tuáñr family laf tuñí gorí di no faillé, tuáñr den bar tuñí laf gorí, tuáñr to ar hamin táki laf ki asé? Hamin gorí tuáñr kimot tán ki asé? Allaye tuáñre elóm diyé, Allaye tuáñre demak diyé, Allaye tuáñre hár ekkán siní fán suk diyé, han diyé, nak diyé, zuban diyé. Inore focus goró na. Yián ek ekkán Allaye niyamot diyé de, niyamot inore bála hamor mazé, bála achievement mazé use goró, achievement ódilla hamor mazé use goró na. Oinno oinno koume ki gorér, oinno oinno religion ki gorér? Ítara kalla achievement mazé aibár, añára kalla no foóñsir. Tarár bútore endilla golti manúic tákon zoriya, golti manúicor zoriya, koumore define goré de manúicor zoriya, nize nize leader dabi goré de, nize nize areggúa báiyor hotáre no fúnoinna, areggúa publicor hotáre no fúnoinna, nize nize dabi goré de, ítalla na añára kamiyab no óir.